Пхьагала даь-да. МоцагӀа-моцагӀа хиннад яхаш дувц из. Геттара лакхача лоамашка уллача цхьан юрта, мичара денад ца ховш, нийсденна хиннад цхьа вир. Цул хьалха цу юртарча наха вӀалла бӀаргадайна а хиннадац цу тайпара доккхий лергаш дола хьайба. Даггара хьежача а, из фу хьайба да кхетаде ца мега, кхыча юртара геттара дукха хӀама ховш, довзаш ва яхаш вувцаш волча цхьа воккха саг оалаваь, цунга хаьттад йоах цар. Бехк ма баккхалахь тхох, къоно. Цхьабакъда хьона а из ца хой, ер фу ах да ца ховш, чӀоагӀа хилча эттад тхо. Дехьа-сехьа воалаш, цунга дукха хьежа а хьежжа, воккхача саго аьннад йоах: Сона-м дера хац ер фу ах да. Пхьагала даь-да ер веце,